Сэ сымударейщ, Хьэщӏэуэд Нежми, Хьэщӏэуэд Умар срикъуэщ. Сыэмекли öğretmenщ. Дэ къуажэм алиму Хьафиз ефэндыр дэсти, абы медресе ӏуишау, ilkokulыр дыуха иужьынкӏэ, абы и дей беш сэнэкӏэ арапчэ дыщеджащ. Абы иужькӏэ мыбы Имам Хатибым Къайсэр сыкъакӏуэри, илъэситӏкӏэ Истамбул сыщеджэри, Имам Хатибыр сыуха иужьынкӏэ, си адэр лӏыжьт, къуажэм сыкӏуэжын хуейт и закъуэти, öğretmen okulым имтиханхэр естри, ilkokul öğretmenуэ къуажэм сыкӏуэжащ. Къуажэм илъэсиблкӏэ сыдэса иужьынкӏэ къэзгъэзэжри Къайсэр сыкъэкӏуэжау, мыбы эмекли сыщыхъуау, мыбы сыдэс. Дыщыцӏыкӏум дыкъыщыхъуар къуажэращ, Узуняйлэращи, си адэр къуажэм дэсхэм нэхъ лӏыжьхэм ящыщт. Узуняйлэ а зэманым исахэм хуабжьу хабзэ ящӏэу, зыр зым хьурмэт хуащӏу ахуэдэт. Къуажэхэм зэмыфӏу зыри дэстэкъым, зыгуэр зэмыпсалъэ хъумэ, жэмаатым hemen къраджэти, ахэр зрагъэкӏужт. Сэ ди къуажэ ilkokul öğretmenlik щысщӏати, 1975-м nüfus sayım son щащӏам щыгъуэ 900 küsur nüfus иӏэт. Öğretmeniплӏ дыхъуу дыщыӏэт къуажэми, 193 öğrenciу диӏэт. Иджы уэ адыгэ усул хабзэ жыпӏэмэ, адыгэ хабзэм и пэм нысашэхэр щащӏым къуажэм япэкӏыщӏэ нысашэ хъыджэбз нэчыхь ятха иужьынкӏэ нысашэ щыкӏуэнум зы махуэ махуитӏ ипэ зыхуашэсти унафэ ирагъэщӏт, тхьэмадэ хахт, нысашэ кӏуэну тхьэмадэ къуэдзэ хахт. Шууэт зэрыкӏуэхэри куэду 100 нэхъ нэхъ мащӏэ зи хъутэкъым, нэхъыбэ хъуу нысашэхэм апхуэдэурэ кӏуэурэ нысашэ ящӏхэт. Нэщхъеягъуэ хъуми, нэщхъеягъуэхэм зи мыкӏуэ къэмынэу нэщхъеягъуэхэм хамэ къуажэхэми, нэщхъеягъуэ зиӏэ къуажэхэм хъыбар кърати, абыхэми кӏуэт. Ныджы хуэдэу нэщхъеягъуэ зиӏэхэм ӏэплӏэ ирашэкӏыу, я ӏэхэр яубыду апхуэдэу ящӏтэкъым. Кхъэм къикӏыжа иужьынкӏэ абдей зы дыуэ щащӏти, дыуэ ящӏа иужьынкӏэ зы нэхъыжь я къуажэм щыщ е хамэ къуажэ къикӏа зы нэхъыжь ипэкӏэ лъэбакъуитӏ-щы ипэ икт увти, и ӏэ сэмэгур хуэмурэ къиӏэт моуи, и щхьэм нэсхункӏэ ар хуэм-хуэмурэ ар хуэм-рагъэкӏужти, адыгэ хабзэм тетуэ емыкӏу ӏэӏэу ар жаӏэмэ зэфӏэкӏат, яни емыкӏущ жаӏэмэ. Бынхэмкӏэ тӏэкӏу анэшхуэ, адэшхуэ зиӏэхэр я бынхэмкӏэ ilgilenmiş хъутэкъыми, я бынхэмкӏэ ilgilenmiş хъунур тӏэкӏу емыкӏуу ябжти, хьэта темсилу жаӏэ, псыгъуэнэм ӏуту зыгуэрым и щӏалэ цӏыкӏу псым хэхуати, ар къыхишыжри зыри щымыту къаплъэри къуэшыр щилъагъум псым хидзэжат жари. Емыкӏу сщӏащ жери, псым хидзэжат жари, апхуэдэу темсилу къэнау, нэхъыжь зыщӏэсым нэхъыщӏэ зи унафэ щищӏтэкъым. Адыгэхэм хабзэм ӏейуэ önem ират. Адыгэм я хабзэ къезыгъэжьау хабзэ зыщӏэу къабул ящӏыр Жэбагъыс. Жэбагъы сымаджэ щыхъуам щыгъуэ, яу зиусхьэн, уэ мыпхуэдэу усымаджэщ, зыгуэр къыпщыщӏымэ, я Алыхьым жимыӏэкӏэ, дэ хабзэр дауэ зетхьэну? Хабзэр зефхьэнщ зи щыӏэкъым. Хабзэр зефхьэным папщӏэкӏэ сэ Meselищ нывжесӏэнущи, а щым федаӏуэмэ, хабзэр щӏыпӏэ кӏуэнкъым. Зэкъуэшитӏ нэхъыжь къевмыгъажьэ, фызтех фемыжьэ, тӏохеежьэ фымыщӏи, хабзэр щӏыпӏэ кӏуэнкъым, жиӏащи. Иджы абы къикӏыр адыгэхэм сыт хуэдизу жьыми зы унафэ щащӏкӏэ зэкъуэшитӏ къраджэтэкъым, зы лъэпкъым зыс къраджэр, зэкъуэшитӏ къраджэмэ. Унафэр тӏу хъунути, зэкъуэшитӏ зэкъуэшитӏ нэхъыжь къевмыгъащӏэ жыхуиӏар аращ Жэбагъы. Фызтеш фемыщӏэ жыхуаӏэр адыгэхэр я намусымкӏэ хуабжьу тетизхэти, тӏохеежьэ фымыщӏ жиӏами абы къикӏыр тӏохеежьэм зы ӏуэхур фухыну зэ фызэхуэса иужьынкӏэ абы зы нэтиджэ евмыгъэгъуэту, зы щӏыпӏэ евмыпхыу фызбгырымыкӏыж, иужькӏэ зэ дыхьэ дызэхуэсмэ, иужькӏэ духын, зэ дыхьэ тепсэлъыхьынщ жыфӏэу фызбгырымыкӏыж, зэ дыхьэ фызбгырыкӏыжа иужьынкӏэ а ӏуэхур зэтекъута хъунщ, ухынкъым. Зы ӏуэху къежьар зы хъайрлы ӏуэхум икӏи зы зэгъэкӏужыпхъэм икӏи нэгъуэщӏ зыгуэрэ щӏапхъэми, ар къыщежьам деж щыбухын хуейщ. Иджы дэ адыгэ топлымыуэ дыпсэуным щхьэкӏэ мутлакъа ди бзэр тщӏэн хуейщ. Ди цӏыкӏухэм бзэ едгъэщӏэн хуейщ. Мы бзэр зыщыгъэгъупщэн хуейкъым. Иджы сэри сыадыгэщ, си адэри адыгэщ, жари псэлъэкӏэ имыщӏэу апхуэдэу щӏалэхэр апхуэдэу утыкум къохьэ. Иджы мыбы дернекхэм мыбыкӏэ хуабжьу юкумлик куэд ятохуэ. Иджы девлетым телевизион ӏуихын хуейщ, мыхуэдэу хъун хуейщ, мыхуэдэу хъун хуейщ, зыгуэрхэр жаӏэмэ, унагъуэм щедгъэщӏэфын хуейщ. И адэ-анэр адыгэбзэкӏэ и быным епсалъэу адыгэбзэр зрагъэщӏэн хуейщ. Бзэ зимыӏэр имкан иӏэкъым псэуфыну. Ди щӏалэхэм едгъэщӏами, мыбыкӏэ щӏалэхэмракъым лажьэ зиӏэр. Лажьэ зиӏэр дэращи, дэнэ къыщыбгъэзэжми ар макъбулу ябжри, дэ тщӏэхэр яжедмыӏэмэ, я лӏо сэ хузиӏуэхур жытӏэрэ неме лазым жыхуаӏэр, тыркухэм жыхуаӏэм ещхьу жытӏэмэ, Дэ ди хабзэри кӏуэдынщ. Хабзэр дымыгъэкӏуэдыным щхьэкӏэ я бзэр ямыщӏэмэ, хабзэ яхуэщӏэну ӏэмал иӏэкъым, яни.